Ndak tahu ang, Dan? Bukan mangare, dah. Ndak ado doh. Ya, saya nolong, saya. Woi, dah lah, nolong situ kau, paja kau, ah. Hei. Manga? Hei. Ndak ado mangare. Dah, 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 dah. Macam ni lah, lai. Apo masalah dah? Ndak ado masalah awak jo dah, dah. Ndak ado dah nak nemu bagi pitih di sekolah lah dah. Hah? Ni pitih awak ndak ado masalah tinggal dah. Itu nan awak bawa ka Pakanbaru lai. Memang ang cek ang. Apo ni? Manjarak ang. Manjarak ang. Manjarak ang, manjarak ang. Baliak, baliak. Itulah. Maaf, ngecek udah dah. Hah? Tibo tinggal pitih ka pakan lai. Kan bisa, barang minta kan bisa kurang tu. Pasti indak siang mah. Ado urang lo mah. Yo, urang samo urang aja. Awak, Den, Den, Den. Awak nak, Den. Turun lah, ang. Kalau bagak, ang. Turun, ang. Den macam cari ang ka den. Ang mah. Eh, amang. Ang cek. Kalau tu dia. Astagfirullahaladzim, dah. Pitih baliak lagi je, Den. Pala kanggi dah. Dah, dah, dah. Payah ngecek je dah, dah. Kau diketek tinggal dah. 10.000 nya. Berapa 10 lai? Nyo ado transfer lai dah, mintak 50, ado 30 lai ya. Kita tak basi indak siang tu. Eh, dah. Transfer tu, tu mangko dah. Bajang? Kau ado mintak transfer tu mangko kuda mah. Iyo mangicik ang elok, nak basi indak siang tu. Lamo lai di auto malai dah, dah. Mambo sini aja, apa dia dah, dah. Ha. Kalau nak tanyo, tanyo supir-supir dang tu ah. Rempiang lebih dang. Ai. Tahu ah. Ah, pokok urang pangkalan tu ah, ang tanyo Izet ya. Aku ni Izet boleh dang. Ah, mudah lapor tanyo Izet ya, Pak. Polisi, polisi tahu sekali mah. Malapor ang mah, Izet mah aja. Masalah namo ni paling banyak nan tahu. Yo, tanyo lah, kuda cek. Berarti awak tiok masuk mereko tadi. Bukan tiok masuk. Kalau urang taragak minum. Berarti kalau tiap hari taragak minum tu bara tu. Sopo ang tu yo mintak. Alai. Yo, sementara supir lain kan banyak dah. Rato mintak, tanyo nyo. Rato mintak. Ha. Eh, dang. Dia minta je lah model. Atau omet, yang dia, yang tu pangkalan tu, tanyo yo, 20 lagi dia, Pak. Eh, dang. Berapa kali dah minta 50 tadi? Itu nak talok dah, Pak, dah. Dia kicai lah, ndak ado 50 ya. Bah, ndak tanang dah. Ka polsek balo lah. Hai. Kok ndak main awak baduo. Apo, Bang? Hah? Ndak ado, indak ado urang mangaduang tu. Sayo lah, kalau jadi nak main, Bang, ndak ado urang mangaduang lah tu. Dah, Bang, bukan masalah nak manggaduah tu dah. Sportif lah, Bang, lah. Sportif lah, Bang. Sportif lah, nyo. Ha. Ah, sportif lah, Bang. Dah, dah, sportif tu, Bang, dah. Bukan masalah itu lah. Yang masalah duo, duo je lah, Bang. Mabuk cek bacakak je. Dah, Bang, dak ado salah tu. Hobi dia nak. Bang, dak ado salah tu, Bang. Ah, jawab tadi cek, Bang. Dah. Hah? Kalau dah, Bang, kan mancari jalan eloknyo dah. Ya. Dah minta 20, aku minta 20. Ya. Ah, jawab tadi cek, Bang. Hah? Dah, dah minta 20 kan? Dah, ah, jawab tadi cek, Bang. Bang. Kali ko dia nak pakai tu, ko ada ko yo. Pembersihan kuku ko mah. Dah, dah, dah. Dah, dah. Ada je, apo lah? Main aja lah. Dah ado, Bang, dah nio lah pada tu dah. Awak cari elok-elok sajo. Serius? Dia nampak dia dah. Pijak dah lah ko. Tu lagi 20 dah. Kareh lah magian. Ah, salah juo, Bang, leh. Kok jahek lah, kalau elok kan disuruah sobok lah, Bang. Bodoh lah daripado cician lah, dah, Bang. Ah, suruah urang usuk, tu urang usuk, Bang. Hah. Kalau bodoh lah, elok lah. Dia tanyo ka urang. Oi. Ah, terekam dong, lai.